Gangguan kesehatan penyebab mendengkur saat tidur. Mendengkur terjadi ketika aliran udara yang masuk ke saluran pernapasan terhalang, sehingga udara akan bersinggungan dengan jaringan yang ada di mulut, hidung, dan tenggorokan. Hal inilah yang dapat memicu getaran dan suara dengkuran. Meski umum terjadi, seseorang perlu waspada bila selalu mendengkur setiap tidur, mengerasnya suara dengkuran, atau disertai pernapasan terhenti ketika tidur. Pasalnya kondisi ini bisa menjadi tanda adanya gangguan kesehatan. Berikut adalah gangguan kesehatan penyebab mendengkur saat tidur. Yang pertama, sleep apnea. Sleep apnea bisa memicu perubahan ritme pernapasan, suara dengkuran yang keras, bahkan pernapasan terhenti selama beberapa detik saat tidur. Kondisi ini tidak boleh dibiarkan tanpa penanganan karena bisa meningkatkan risiko terjadinya serangan jantung bahkan stroke. 2. Rinitis alergi. Rinitis alergi juga bisa menyebabkan seseorang mendengkur. Kondisi ini bisa mengakibatkan hidung tersumbat sehingga dapat menghalangi jalan napas dan menghasilkan suara dengkuran yang keras. 3. Sinusitis. Seseorang yang menderita sinusitis terkadang juga mengalami hidung tersumbat dan bernapas melalui mulut ketika tidur. Hal inilah yang mengakibatkan penderitanya kerap mendengkur. 4. Pembengkakan amandel atau kelenjar adenoid. Penyebab mendengkur lainnya adalah pembengkakan amandel atau kelenjar adenoid. Amandel maupun kelenjar adenoid terletak di tenggorokan. Bila mengalami pembengkakan, udara yang masuk ke saluran pernapasan akan terhalang sehingga memicu getaran di saluran napas dan suara dengkuran. 5. Polip hidung. Polip hidung juga bisa menyebabkan seseorang mendengkur keras saat tidur. Ini karena polip dapat menghalangi saluran pernapasan sehingga bisa mengakibatkan hidung tersumbat. 6. Kelainan bentuk tulang hidung. Mendengkur dapat pula disebabkan oleh kelainan bentuk tulang hidung atau deviasi septum. Pasalnya kondisi ini bisa mengakibatkan terhalangnya aliran udara yang masuk ke hidung karena tulang hidung tidak terletak di tempat yang seharusnya atau bengkok. 7. Obesitas. Berdasarkan penelitian, seseorang yang menderita obesitas berisiko untuk mendengkur ketika tidur. Ini karena kelebihan berat badan dapat memberikan tekanan pada daerah tenggorokan saat tidur sehingga memicu suara dengkuran.